Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 26 Novanm. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, alavenir Sesel pou nepli servi bann landfill pour depoz salte. Minister Lanvironnman i oule konmans servi bann teknik pli soutenab pour zestyon salte. Fondasyon Zil Fregat, an kolaborasyon avek klib Soroptimist, in donn Minister Lasante 3500 tes pour detekte kanser. Osi dan bilten, Labank ABSA i kontinyen avek son progranm Force for Good ki zot ed lakominote. Santye Anse Major i ganny nouvo batiman pour akeyir bann kliyan. Touzour dan bilten, i annan en nouvo latraksyon lo lasose Praslin pour atir kiryozite bann viziter pour al vwar biodiversite ki annan dan Vallée de Mai. Annou vwar bilten an detay. Landfill pe ranpli a en vites ki pa ti pe ganny prevwar, e i estimen ki landfill Providence pou ranpli dan 2 an. Minister Lanvironnman e LWMA in donn zot langazman anver rod en solisyon. Zisteman, pour sa rezon, zot in organiz en rankont 2 zour kot plizyer lakonpannyen enternasyonal in prezant solisyon potansyel. Anviron 90 000 tonn salte i prodwi Sesel toulezan. E landfill lo tou le trwa zil prensipal, Mahé, Praslin e La Digue, pe plen. Anfet, landfill Providence i annan lespas pour selman ankor 2 an. Nou'n ariv en pwen kot nou bann lespas ki nou pe servi pour landfilling Sesel, i vreman ariv en pwen kritik. Mahé, nou war ki de landfill in fini plen. La, aktyelman, sa ki nou annan la, se lespas pour apepre 2 an ki nou bezwen servi. Apre nou bezwen reflesir lo sa en dernyen morso ki reste nou. Lo Praslin, nou annan en pe lespas, me selman i pa en landfill ki nou apel en engineered landfill. Savedir, tou polisyon ki sorti dan bann salte, i aktyelman desann dan later, e ki fer ki anmezir nou agrandi li, menm si nou annan en pe lespas, nou pou kontinyen ogmant polisyon dan rezyon Amitié kot sa landfill i ete. La Digue, nou'n ariv en pwen kot sa landfill avek son striktir ki annan, in fini ariv lo son, i pe deborde. E anefe, 2024, nou annan en proze pour nou azout ankor miray ek lining pour nou kapab fer plis lespas, me selman i pou anmenn nou kekfwa en 5 an, en pe plis, me selman pa bokou letan. Alor, i en keksoz ki in ariv en pwen kot nou bezwen rod nouvo solisyon teknolozik. Minister Lanvironnman e LWMA pe rod en solisyon dirab ki pou pli bon pour lanvironnman, vi ki landfill i annan plizyer lenpak negatif lo lanvironnman. Wit lakonpannyen enternasyonal sorti diferan pei in propoz solisyon e teknolozi inovatif ki kapab ganny servi Sesel pour zer salte. The aim is to be a zero waste landfill in Seychelles with renewable energy and waste management. So our expertise and innovation in waste management, the mission will be minimizing environmental impact from waste, transitioning to renewable green energy. Pandan latelye, zot in osi diskit plizyer size lo fason ki Sesel i zer salte an zeneral e bann defi ki LWMA i fer fas avek, tel ki dimoun ki met bann salte zarden dan bin ler pa sipoze, ki pe zis kontribye pour fer landfill ranpli pli vit. Sa forum i permet nou prezan la get tou sa bann defi ki nou pe war, par egzanp landfill, ki mannyer pour nou pli byen zer landfill. Nou anvi redwir kantite salte ki porte dan landfill. Ki at one point nou pa pe war ditou salte, me nou pe rod en fason kot tou dimoun i war valer dan salte. Ki kontribisyon i kapab anmennen anver lekonomi, ki kontribisyon osi ki kapab anmennen anver lapropte, avek osi public health. E se la kot sa forum prezan i permet nou pour kapab get tou sa bann diferan defi ki nou pe fer fas avek dan kominote, ki mannyer bann dimoun pe separ zot salte, eski i annan en mank pour li fer sa, e ki mannyer nou pou fer li. Then ler ou pe separe, ki nou pou fer avek bann kategori ki nou kapab resikle, ki nou pou fer avek bann kategori ki nou kapab reservi. So, sa forum i permet bann investors pour donn solisyon pour nou kapab adres tou sa la. I ti osi annan prezans detrwa lakonpannyen lokal ki dan sekter zestyon salte. Mon pou defini li konman en keksoz ki ti vreman enportan pour fer. Lo nou kote nou, lafason ki nou pe esey realign li, se ki nou pe reinvent nou business model. So, classical anmas salte i kontinyen, be selman nou pe rod bann fason en pe pli soutenab, pti a pti ki nou pe entrodwir. Par egzanp, nou fer scrap metal, nou pas kot bann dimoun, nou aste scrap metal, apre nou export sa scrap metal. I ti, mon krwar, neseser osi pour bann organizater envit bann dimoun lokal ki'n deza konn sa lendistri, ki konpran bann lezislasyon Sesel, ki konpran ki mannyer i marse Sesel, pour zot fer zot prezantasyon zot osi. Minis Joubert in dir ki sa rankont i zis premye parti zot plan pour rod en solisyon ki apropriye pour Sesel, e zot pe ganny sipor FIC, en lenstitisyon ki afilye avek Labank Mondyal, pour swazir bann meyer solisyon. I en premye demaraz, nou pe konmans en prosedir la, bann konpannyen ki la, i bann ki'n reponn lapel lo konmansman. Me letan nou fini sa prosedir la, nou pou ouver laport pour en peryod letan pour okenn lorganizasyon ki annan solisyon pour prezant avek nou. E IFC, avek sa konpannyen ki li in pran kontra avek, apel Kawi, zot pou donn nou sa sipor teknik pour kapab triye e seleksyonn sa ki zot krwar i annan posibilite pour Sesel, sirtou lo son baz teknik, lo son baz performans lanvironnman, me osi lo nivo finansyel pour pei. E apre sa, nou ava deside lekel solisyon ki nou pou swazir, me nou pe anvizaze ki nou pa pou swazir en sel konpannyen ouswa en sel teknolozi, me nou pou swazir plizyer opsyon pour diferan kalite salte ki nou annan dan pei. Par egzanp, nou salte melanze ki nou anmase dan nou bann landrwa partou dan pei, toulezour. Sa i en mixed waste ki sorti dan bann lakour prensipalman. Me apre nou annan bann salte spesyal, nou annan bann salte ki annan bann bezwen tretman ki diferan avek sa bann, ki nou bezwen osi trouv solisyon pour zot. Alor, IFC li pou ed nou demar sa process la, nou siny en lagreman lasistans avek zot, me nou pou kontinyen dan sa prosedir, dan sa bann peryod ki pe vini ziska 2024, e nou ekspekte ki dan lannen 2024 nou a kapab deklare lekel solisyon e lekel partner ki nou pou travay avek pour anmenn solisyon pour Sesel. Parmi bann solisyon ti annan propozisyon servi teknik devlop lenerzi avek salte, oubyen lezot teknik an servi dife, bakteri e kemikal pour tret sa bann salte. Minister Lasante in resevwar en lo 3500 tes pour detekte kanser. Se Fondasyon Zil Fregat an kolaborasyon avek Klib Soroptimist Victoria ki'n fer sa donasyon ki'n kout 7775 dolar. Zot in fer sa donasyon avek bi siport progranm sa minister pour detekte kanser kolorektal. Dapre bann zofisye medikal isi, lakantite ka kanser isi i trakasan. Se pour sa rezon ki Fondasyon Zil Fregat, an kolaborasyon avek Klib Soroptimist Victoria, in fer en donasyon 3500 tes pour detekte kanser. Zot lentansyon se pour siport Minister Lasante avek son progranm detekte kanser kolorektal. Colorectal cancer is a serious concern, and early detection is key to successful treatment. This kit, designed for the screening of colorectal cancer, are a small but vital contribution to the ongoing effort of the Ministry of Health to enhance the healthcare services. Early detection can save lives, and we believe that these kits will play a pivotal role in fostering a healthier and happier community. Minister Lasante ti anons sa progranm pour detekte kanser kolorektal an Mars 2022 e ti ofisyelman lans sa menm progranm La Digue Out 2022. Minister Lasante ti anons son lentansyon pour fer tes avek tou bann rezidan a laz 55 an a 64 an lo La Digue e i pou fer menm kalite tes pli tar lo Praslin e Mahé. Anba sa progranm, rezidan ti ganny ofer pour fer sa tes swa se zot oubyen kot bann fasilite lasante. Sa bann dimoun ki pe fer tes, i bezwen fer en tes lasel ek sa bann kits. E si pozitiv, nou bezwen refer zot ek en gastroskopis pour fer en kleraz andan. E la nou pou kapab detekte si sa dimoun i ganny kanser ou non. 12 zenn in ganny loportinite pour ofisyelman vin anbasader lazenes pour sekirite lo semen. Sa in fer pandan en seremoni Vandredi apremidi. I parmi bann aktivite ki Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, e Road Safety Advisory Committee in organize dan kad Lasemenn Sekirite lo Semen. Aksidan lo semen kot bann zenn i perdi zot lavi i ariv ase souvan. Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, i dir sa pa devret pe arive. Alors, SNYC ansanm avek Road Safety Advisory Committee pe anmenn bann zenn ansanm pour sa ki zot in dekrir konman en revolisyon, kot bann zenn i pran aksyon zot menm e met en lafen avek sa bann trazedi lo semen. pour nou, nou krwar kot SNYC ki se lazenes menm ki kapab fer en diferans. So, louvraz sa bann youth ambassadors, se pe retourn dan lekol, retourn dan kominote, e zenn osi annan bann fason inovativ, diferan, zot annan en fresh perspective lo keksoz ki parler nou, nou napa, so nou ekspekte ki zot kapab vin parey sa katalis pour sanz sa behavior parmi lezot lazenes. Nou krwar i pou mars pli byen dan sa fason. E se 12 zenn sorti dan diferan distrik dan pei ki pe pran sa premye pa. Zot in ganny sa tit anbasader pour sekirite lo semen, e la zot pou kapab konmans zot formasyon atraver internet. Zot pou swiv en progranm apele Youth Empowerment Program. Dan sa seremoni, bann zenn in osi ganny plis lenformasyon lo sitiasyon sekirite lo semen e bann statistik aksidan dan pei, e osi lo fason pour minimiz bann ka blesir dan aksidan lo semen. E sa bann anbasader in formil bann lide e solisyon ki a kontribye dan zefor pour sansibiliz dimoun lo sekirite lo semen, espesyalman bann zenn. Zenn pou kapab kontribye atraver nou lavwa ki nou pe servi, ki bann lavantaz, ki bann dezavantaz, ki mannyer nou pou retir sa bann fardo, ki mannyer nou pou anmenn bann aksyon pozitiv de road safety li menm. Parey letan dimoun pe dray anba lenfliyans, i en topik ki'n ganny leve a plizyer repriz, plizyer syek, i annan plis ki 10 an pe esey enform manm piblik. Me selman parey la, vi ki i pli for, i pli an aksyon, kot nou pe fer lavwa tande. Kekfwa atraver, si nou fer plis rankont, si nou spread plis lenformasyon ek piblik osi, si nou pli angaz nou dan vizyon piblik, ki mannyer nou anvi, akoz i en defi ki vreman danzere. Si nou pa tackle li boner, definitivman, nou pa pou al lwen, nou pou al ver move direksyon. Mon anvi dir ek bann zenn, annou pli konsyan letan nou lo semen, annou dray responsab, annou fer bann aksyon ki responsab, fer sir ou pa pe dray anba lenfliyans, ou dan ou seat belt, ou vizilan lo semen. E pour donn bann zenn plis bagaz e konesans pour zot fer zot louvraz konman bann anbasader pour sekirite lo semen, Minister Transpor in siny en lagreman avek SNYC. Se Sekreter Prensipal pour Departman Transpor lo Later, Patrick Andre, ki ti siny sa lagreman. Bann aktivite ki nou pou fer definitivman se capacity building pour bann zenn, pour nou kapab donn zot plis konesans, bagaz, pour zot aprezan kapab vin sa anbasader pour sekirite lo semen, kot zot partou kot zot ava ale, zot a kapab transmet sa lenformasyon ki nou, nou pas avek zot, avek bann lezot zenn ki nou pa kapab touse dan lakours lasosyete. E atraver nou progranm ki nou'n konmans travay lo la, nou lapros se adopte en safe system approach pour nou kapab angaz tou bann partener, akoz sekirite lo semen pa konsern zis nou dan Departman Transpor, oubyen lapolis, oubyen lasante. I en responsabilite pour tou dimoun an zeneral. Si sak dimoun i zwe son rol, nou pou fer en diferans. SNYC i annan plan pour kree en lot group anbasader sekirite lo semen lo Praslin e La Digue byento. En group travayer labank ABSA in dedye zot lazournen Sanmdi pour ed plizyer lenstitisyon en pe pli vilnerab dan lakominote dan kad zot progranm Force for Good. Sa in enkli lopital, lakour dimoun aze e orfelina. Zot in penn, netwaye e pas letan avek bann zabitan e osi pasyan. En nouvo kous lapentir, netwayaz deor e osi anndan, i parmi bann led ki en gran group travayer labank ABSA in aport ver lakominote. Travayer sa labank in al dan diferan landrwa kot zot in ede amelyor laparans sa landrwa avek lapentir e netwayaz, e osi egey en pe bann zabitan ouswa pasyan. Zofisye ansarz Marketing and Corporate Affairs par enterim labank ABSA, Sonny Barra, i dir ki sa aktivite i enn anyel lo progranm sa labank. E Force for Good i en linisyativ kot nou siport lakominote dan tou fason ki nou kapab, nou ABSA. E sa, nou fer sa anba kat pilye. Nenport ki aktivite ki pou permet nou pour nou zwe en rol dan lasosyete. Parey nou pe fer ozordi, sa i tonm anba sa katriyenm pilye sa. So, ozordi nou deside pran en zour kot nou demann tou staff pour zot dan zot bann departman agree ansanm, ki diferans zot kapab fer dan lasosyete an term volontarya. I annan en lekip kot Kouvan Sent Elizabeth, kot Msye Bara i dir zot in osi pas en pe letan avek bann zanfan ki reste kot sa fwaye. Anndan laba, i annan bann marmay ki pe spend en pti letan avek bann marmay pour li en pti git, koz avek zot, sey egey zot. Nou vin avek breakfast, asiz ek zot, have a breakfast. Lara Cedric i en lot partisipan dan sa aktivite. Mon zwaye e mon kapab ede dan en serten fason, partisipe dan sa aktivite. Annefe, mon premye fwa, akoz mon fek konmans travay isi pa tro lontan. Savedir, mon swete mon kapab partisip ankor plis. Lekip ki ti kot lakour dimoun aze La Retraite in fer menm parey. E sa lekip in vin avek en latous diferan. Valerie Boussetto in dir ki bann travayer APSA i byen kontan pour ed kominote. Nou'n vini anmenn nou pti dekorasyon avek en pye sapen, kot nou pou fer en pti Christmas tree pour bann rezidan, pour met sa pti laganm Christmas avek zot. Kot lopital North East Point osi, in annan en lekip APSA ki'n penn anndan e deor ward madanm e osi netway anndan. La sa enn lekip in fer donasyon bann prodwi twalet avek bann pasyan. Nou'n pran dan nou menm, nou'n fer en pti donasyon antre nou. Nou donn de pti keksoz pour sa bann dimoun. Sa i en donasyon pour bann staff. Isi nou annan staff commercial e staff finans ki'n zwenn ansanm pour fer sa. Bann travayer Labank APSA in osi fer serten travay kot lakour dimoun aze Anse Boileau. E pli tar lo apremidi, anmenn en group zanfan ki reste dan fwaye kot sant sportif Roche Caiman pour bann aktivite detant. Dimoun ki'n al lo santye Anse Major in kapab remarke ki aprezan i annan en batiman ki'n konstri dan larantre sa landrwa. Dan sa batiman i annan en lofis ki pou annan en reprezantan Lotorite Park e Zarden, fasilite twalet e osi vann serten komodite ki kliyan i bezwen ler zot al lo sa santye, tel ki delo, parmi lezot. Se Nouvobanq ki'n adopte sa landrwa an kolaborasyon avek Lotorite Park e Zarden ki'n finans sa proze. Louvertir sa batiman ti fer Vandredi bomaten kot sa santye ki trouve Bel Ombre. Ti dan prezans Sef Egzekitif Nouvobanq, Sef Egzekitif Lotorite Park e Zarden, ladministrater distrik e lezot envite ki louvertir sa fasilite dan larantre santye Anse Major ti ouver. Ti osi annan bann viziter ki ti pe pase pour al lo sa santye. Nou partner SPGA in apros nou pour gete ki mannyer nou kapab siport zot dan zot demars pour ensi ki zot mentenir lanvironnman, ou kapab dir, ouswa bann trail. E Nouvobanq, nou moto i dir nou klerman se ki helping towards nation building. Savedir pour nou, nou konnen lanvironnman i en keksoz enportan pour pei. Pli nou annan pli zoli lanvironnman, pli nou annan pli zoli labita, nou ganny plis touris, touris i vini, i vizite, i depanse, e pour lekonomi, basically, i devlope, i agrandi. So, Nouvobanq, lo sa kote, nou siport gouvernman dan sa linisyativ, e nou pou kontinyen donn zot tou sipor. Sef Egzekitif Lotorite Park e Zarden, Allen Cedras, i donn plis detay lo sa fasilite. Nou konnen pour dir tou nou bann trail ki nou pe devlope, i annan en kou ki vin avek. So nou, konman en lorganizasyon, montre kliyan pour dir sa servis ki zot pe gannyen, parey mon'n dir pli boner, ki sel trail kot ou pou ganny en lakey alafen, anmenmtan en lakey lo konmansman, e sa i dan nou progranm pour nou kapab fer sir pour dir nou donn sa servis ki lezot landrwa pa pe donnen. E sa bann pri i en endikater ki mannyer nou trail pou ganny zere alavenir. Me pour lemoman, nou pa pe konmans enplimant sa pri, nou pou enform bann piblik ek nou bann stakeholders letan in ariv ler pour nou fer sa lenplimantasyon bann pri pour sa trail. Dan sa pti letablisman osi tou, nou pou donn sa servis kot nou kapab vann delo avek manm piblik e osi bann viziter akoz i annan en kantite. E osi nou annan en toilet dan sa letablisman ki nou kapab ofer pour bann touris avan ler zot al, oubyen manm piblik ki ale avan ler zot al lo konmans mars trail. E alafen, i annan servis ki nou'n fini etabli pandan, depi 2022, nou pe fer bann reparasyon lo trail, nou pe maintain bann trail e nou'n travay avek operater pour nou kapab fer sir alafen i ganny sa servis. Eski zot in konsider en pri ki pour bann kliyan ki perdi lo bann trail? Nou pe enplimant en nouvo sistenm, i apel en sistenm Earth Ranger. Byento, nou premye lorganizasyon Sesel ki pe konmans enplimante, nou'n fini konmanse, nou pe kree bann profil e nou pou annan bann diferan sensor ki pou ganny mete en pe partou. Swa sensor ki pou detect dife, swa sensor ki pou detect dimoun ki pe pase lo nou trail. Sa enn ki la, i deza annan en kamera lo larantre. Nou pou konnen lekel ki'n antre e letan zot pe sorti, akoz i pou la live. Nou pe met fer sir pour dir nou bann trail i an sekirite. Lanatir i gou, natir i lanmour. pran mon latras, mon santye, vin mon gardyen, mon spesyal, adopte mon, prezerv mon labote. Lo miray dan koulwar kot bann dimoun ki'n fek debarke lo Lasose Praslin i pase, i annan en portre zarden Vallée de Mai ki kouver sa miray antye. Komite ki pe organiz aktivite pour komemor 40 an depi ki Vallée de Mai in lo lalis UNESCO koman en landrwa proteze, in vwar li en bon lide pour penn sa portre lo Lasose pour atir bann viziter pour vizit sa zarden. I annan en nouvo latraksyon lo Por Ero Praslin ki atir sirtou latansyon bann dimoun ki'n fek debarke dan bato. Lo miray dan koulwar kot zot pase depi en kote ziska lot kote, i annan en portre zarden Vallée de Mai. Sa portre lapentir i enn parmi bann diferan fason pour promot zarden Vallée de Mai e enplik tou dimoun dan selebrasyon 40 an depi ki Vallée de Mai i lo lalis UNESCO koman en landrwa proteze. Letan dimoun i ariv lo Praslin, i vwar sa mural, e donn zot, si zot pa ti pe mazin Vallée de Mai, e donn zot sa lankourazman pour al vizit Vallée de Mai. Nou vreman remersye Por, Seychelles Port Authority, ki zot in allow nou pour fer sa. E zot menm zot pou war sa, i pou vin koman en asset osi tou pour zot. Lobzektif se ki pa pour nou aret la, e nou anvi lo lot kote osi airport, nou ankor diskisyon avek SCAA, ki nou kapab fer en pe similar. Dan sa portre, i annan bann detay enteresan. Apard bann pye koko de mer ek son lagrenn, i annan bann zannimo ki depan lo sa lafore koko de mer. I annan krapo, kato nwar, gro lezar gri, lalang melani blan, lezar ver, eskargo koko de mer, e en lot ki responsab zarden Vallée de Mai, Marc Jean-Baptiste, i dir i enteresan. Sa kameleon ver i enteresan akoz li se lespes kameleon ki ganny trouve zis lo Praslin. Annefe, Praslin i sanse pour vwar li de lespes kameleon, i annan sa kameleon tig avek sa kameleon ver. E prensipalman dan Vallée de Mai pour war kameleon ver. Me i annan ankor plizyer lezot lespes dan Vallée de Mai, parey koulev, skorpyon, ek enn bann pli pti grenwi dan lemonn, Seychelles frog. Nou pa'n met li akoz i pa en keksoz ki dimoun i pou vwar fasilman. So, i en lespes ki reste dan bann lapay mouye, imid dan lafore. So, nou pa le met li akoz nou pa le ankouraz dimoun pour al lev tou lapay pour al rod sa pti grenwi. Me akoz i vreman inik, i vreman spesyal, i vreman sansib avek lanvironnman. Nou met lespes ki dimoun i vini pour kapab trouve. I annan sis artis ki ti reponn lapel pour fer sa travay. Senk sorti kot SIAD, sa se Versange Louise, Barry Gertrude, Marcus Finesse, Philippe Voltaire ek Daniel Didon, e en zofisye resers SIF, Jasmine Khan. Zot ti fer sa pandan sa trwazyenm wikenn sa mwan, depi an zarden Vallée de Mai. Prosenn aktivite pour le 9 Desanm, dat egzakt ki Vallée de Mai ti antre lo lalis UNESCO koman en sit patrimwann. Sa bato ki ti'n pri lo Ros La Digue in ganny tire e ganny anmennen Mahé. I ti ganny transporte lo landing craft La Digue Glory ver 11 er bomaten. Se lasirans lakonpannyen Zil Pasyon ki'n fer sa laranzman anba sipervizyon lapolis. I ti pran selman anviron 15 minit pour tir li lo ros pour met li dan landing craft. Zis pour fer ou rapel, sa bato ti pri lo ros dan lanmer kote La Digue, anfas avek lans Anse Sévère, Vandredi swar. Sa bato, Six Senses Zil Pasyon 2, ti sorti Praslin, i ti'n pas La Digue dan semen pour al lo zil Felisite. Dapre lobzervasyon skipper La Digue Glory, Lenny Durip, sa bato in defonse antye anba la. Pour le moman, sa bato pou an posesyon lapolis pour fer en lanket pli o profon. Dapre Lenspekter Robin Omblim, sa skipper ki ti pe anmenn bato, i annan en license valid pour fer sa larout e pa ti paret anba okenn lenfliyans. Me lanket ki lapolis pe fer pou konfirm sa. Pour dezyenm lannen konsekitiv, Departman Zafer Sosyal i organiz dezyenm edisyon konser spirityel pour komemor Lazournen Iniversel bann Zanfan. Dan sa konser ki'n fer tar apremidi ozordi, Katedral Immaculée Conception, ti annan lakoral zanfan sorti dan diferan denominasyon relizyez e diferan lekol. Premyer Dam, responsab zafer sosyal e sef egzekitif NCC ti al get sa konser. Beryl Labodalon, ki direkter servis sosyal, i dir ki sa lazournen i tre enportan pour bann zanfan pour asire ki zot byennet pe ganny gete a tou moman. Ozordi, parey lannen pase, nou'n zwenn avek bann group lakoral, bann group lekol dan diferan distrik, dan kominote Sesel an antye, pour nou partisip ansanm, sante, zot avoy, atraver sa bann sanson, pe avoy bann mesaz, bann zanfan sirtou ozordi nou'n tann bann mesaz for, bann mesaz kot pe koz lo lafanmir, bann mesaz kot pe koz lo Bondye, mesaz kot pe koz proteksyon. So nou kontinyelman pe fer sa aktivite, nou'n fer li parey mon dir lannen pase, nou'n fer li ankor ozordi, me se premye fwa ti 2 an pase kot nou ti lans nou Children's Helpline, sa three digit, e following sa nou'n konmans fer sa aktivite dan legliz, kot nou zwenn tou bann parwas, bann denominasyon, vin ansanm dan legliz, kot nou sante, nou kriye, rann glwar, etsetera. Bann zanfan ki zot menm zot ki perform, e nou konman adilt zis nou donn sipor. So, en bon pe preparasyon in ganny fer pour sa aktivite vin parey in vini ozordi. E pour dernyen size dan nou bilten, nou retourn lo en nouvel lokal, kot nou vwar sizyenm edisyon Lasemenn Lanmod Sesel ki'n demare. Premye defile lanmod pour sa edisyon ti fer kot lotel Domaine de l'Orangerie La Digue Vandredi swar. E diskisyon in konmanse pour ki bann stilis e mannken lokal i partisip dan prosen Lasemenn Lanmod Sidafrik. Apre en 3 erdtan retar, akoz move letan ki pa ti'n ganny prevwar, sizyenm edisyon Lasemenn Lanmod ti demare. Bann mannken ti vitman adapte avek nouvo landrwa kot zot ti pou defile, e sa ti parmi bann dimoun ki ti'n vin dinen olye lo swimming pool deor. An tou, ti annan koleksyon sorti kot senk stilis. Lo kote stilis Seselwa, Venazia Law ti'n vin avek en koleksyon beachwear. Sa ki nouvo sa fwa si se materyo ki in servi, latwal triko, lapo ek lasenn. Akoz ki ou pe deside pour retourn avek sa bann materyo ki ou pa ti pe servi pour en pe letan? Well, parey mon dir, la nou dan Fashion Week, lemond fashion i evolye. Prezan mon pe fer en beach collection, mon, so mon met sa fashion ladan, i vin apel fashionable collection. Prezan pour li vin fashion, prezan mon bezwen servi bann eleman ki pour demontre fashion. Prezan mon war pour dir leather i en keksoz ki zot pa tro servi for pour sofa ouswa seat beach. Prezan mon dir why not? Anmennen, mon fer en lese avan pour mwan menm avan, mon war in sorti byen. Prezan ler mon koud, mon ganny zoli feedback, mon preske fini vann trwa lenz. Tandis ki stilis Mona Ashong, ki son mark i Arc-en-Ciel, li in vin avek resanz pour diferan lokazyon. Materyo ki in servi ti varye, ti annan koton pour rob cocktail e laswa ek sequin pour bann rob sware. I aste tou son latwal lokalman. Mon profite pour fer sa varyete lenz akoz letan Nwel, mon krwar tou bann dimoun i kontan sanze e i annan bokou parti. Alor, en kantite mon bann kliyan i vin demann mwan, akoz ou pa fer cocktail dresses, oubyen evening dresses, ou konnen. Apre i annan maryaz, ki tou bann dimoun i profite sa bann letan. Alor, mon profite pour mwan entrodwir en pti pe la, en koleksyon mix. Sa letan ti la pour nou diskite. Sa letan ti la pour nou aranze. Plizyer fwa nou'n dyaloge, me ou pa'n atrape. Prezan ki ler mon'n sey bouze pour esey redrese, me ozordi. En dimoun ki nouvo dan Lasemenn Lanmod Sesel i Hannah Alexander. I ti annan en koleksyon beachwear ki in kree e koud li menm. I aste son bann latwal dan son pei natal, Letiopi, e pour le moman i ankor pe etabli li konman en stilis. Lo kote enternasyonal, Sister Fellers in retournen avek en koleksyon lenz sware elegant. Apre en 3 an depi ki i pe partisip dan Lasemenn Lanmod Sesel, i dir bann Seselwa pe abitye avek kouler latwal ki i servi, gro gri, nwar e latwal klate. E lefet ki i pe partisip dan sa bann lasemenn lanmod an deor son pei, sa i fer ki son bann lenz i vann pli byen. I pe organize pour bann stilis lokal annan sa menm loportinite. Also, the respect that I get, even the business deals that I get, they multiply. So as I'm speaking right now, this gave birth to one of the events that I own, which is called the South Coast Annual Business Fair, where I'm gonna be taking some of the Seychellois and the models and the designers to that event, so they can also participate and have the touch and feel of South Africa. And when do you expect this to happen? Definitely always happens on the second week of August every year. It's an annual event. Mon ti ale boner sa lannen pour mon al get en kou letan ti fer sa lansman. Ti en lobzektif Seychelles Fashion Week. So la sa lesanz i konmans arive e pour benefis nou bann model Seselwa ek nou bann designer Seselwa. So parey konmsi ki ti fer enn Dubai, then la sa fwa si i ava fer Sid Afrik. Yes, yes, definitely. Mon lev mon lizye anler, zis pour mon kares lesyel. Mon ganny pres pli sa bon ler ki bann lavi partaze. Bann zwazo i sante pour fer rapel ki nou pa tousel. An zeneral, Msye Carola i dir pour fer en levennman parey La Digue i demann bokou plis preparasyon ki Mahé. Apard sa lansman sizyenm edisyon Lasemenn Lanmod, ti annan lezot aktivite ki ti'n prevwar, me ki pa ti en reisit sa fwa si. Ou bezwen vini avek tou lozistik sorti Mahé, laplipar. Ou bezwen met avek en production team. E apre, konnen zabitan La Digue zot menm, zot anvi ganny sa levennman zot. OK, tou letan nou ti fer zis Mahé, zot ti dir nou zot anvi. Me selman la nou'n anmenn kot zot. Lontan mon'n war zot in traverse, me selman in en pe difisil pour nou vann levennman an zeneral. Petet firamezir ki nou kontinyen fer li, zot a konpran akoz en levennman parey i kout sitan kantite, sa pri ki i koute, akoz i annan kantite keksoz ki involve behind it. Dan defile lanmod ti osi annan koleksyon lenz Lindiwe Makoba avek nouvo brand Unaliza. Sa ti en koleksyon lenz pour legzersis, fer avek latwal ki donnen. Pour serten rezon, Lindiwe pa'n reisi vin Sesel pour prezant son koleksyon li menm. Vwala, sizyenm edisyon Lanmod Sesel in anmenn nou alafen nou bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Henry Coco pou prezant ou avek nouvel spor dan en pti moman. Bonswar.